Tere päevast, head matemaatikasõbrad! Mina olen Allar Veelma, Loo keskkooli matemaatikaõpetaja ja räägin täna teile siis funktsiooni nullkohtadest, positiivsus ja negatiivsus piirkondadest. Ja alustuseks vaatame siis esimest ülesannet. See on üks osa riigieksam ülesandest. Ja näete, meil on tarvis siis leida funktsiooni nullkohad, arvutada graafiku haripunkti koordinaadid ja lõpuks siis konstrueerida funktsiooni graafik. Ma tuletan teile meelde, et funktsiooni nullkohtadeks nimetatakse argumendi neid väärtusi, mille korral funktsiooni väärtus on null. See tähendab siis seda, et kas graafik lõikab x-telge selle koha peal või puutub x-telge. Meil on tegemist ju ruutfunktsiooniga. Siis loomulikult on olemas selle graafikul ka haripunkt. Ja nüüd graafiku konstrueerimiseks me ilmselt peame tegema siis tabeli, arvutama piisavalt palju punkte ja siis need punktid omavahel ilusasti sujuva joonega siis peame ühendama, saamegi graafiku kätte. Aga vaatame siis nüüd sammhaaval. Kõigepealt nullkohtade leidmiseks lahendan võrrandi. Selle võrrandi me lahendame taandatud ruutvõrrandi lahendi valemiga ja saame kaks lahendit, miinus 1 ja 3. Ja need, selle võrrandi lahendid, ongi selle ruutfunktsiooni nullkohad. Kontrollime. Hakkame kolmega siis pihta. Kolme ruut on 9, 2 korda 3 on 6 ja veel 3 maha, no tõesti tuleb 0. Võtame miinus 1. Miinus 1 ruut on 1. Miinus 2 korda miinus 1 on plus 2. Siin oli 1, kokku on 3. Ja kolmest lahutame 3 kokku 0. Klapib, klapib. Null kohad käes. Haripunkt. Haripunkti abtsiss ehk x koordinaat. Kuna meil on olemas kaks null kohta, no siis me teame, et haripunkt x koordinaat saadakse kätte nii, et võtame 0 kohad, liidame kokku, jagame kahega. Miinus 1 liita 3 on 2, 2 jagatud kahega on 1. Nüüd y koordinaadi saamiseks, siis ehk koordinaadi saamiseks, näete, yh on siis funktsiooni väärtus kohal 1, sellepärast, et x koordinaat on 1, jah. Paneme siia 1, 1 miinus 2 miinus 3, kokku tuleb miinus 4 ja haripunkt on siis koordinaatidega, näete, 1 ja miinus 4. Nüüd graafik. Graafiku tegemiseks mina soovitan teha siis tabel ja tabeli tegemisel võtke sellest väiksemast nullkohast ühe võrra vasakule, ehk hakake pihta miinus 2-ga. Ja suuremast null kohast võtke ühe võrra paremale. Ehk lõpetage siis arvutamine 4 juures. Sellisel juhul te saate sellise ilusa parabooli, mille mõlemad harud on täpselt ühe kõrgusel. Näete, kui ma võtan x-i väärtuse miinus 2, miinus 1, 0, 1, 2, 3 ja 4, siis ma olen välja arvutanud ka y-id, neid te vahate nüüd vaadata siit ja kui te tahate ise arvutada, siis võite seda loomulikult teha. Ühendame need saadud punktid sujuva sellise pideva joonega ja siia graafiku juurde kirjutame ka siis selle ruutfunktsiooni, näete, valemi. Nii et y on või siis fx on, vahet ei ole. Nii et igal juhul, kui on joon, on ka selle joone võrrand. Joonise teeme loomulikult hariliku pliiatsiga. Teksti kirjutame vastav pliiatsiga, nii et parabooli joonestate siis hariliku pliiatsiga, punktid märgite hariliku pliiatsiga, aga selle võrrandi panete kirja vastav pliiatsiga. Et siis ei teki mingisugust ütlemist selle kohta, et olete eksamil teksti kirjutanud hariliku pliiatsiga. Et siis seda me ei tee. Selle ülesande juures minu poolt kõik ja
kui nüüd tahate veel korra vaadata, siis kerige video tagasi ja vaadake algusest peale. Aga meie lähme nüüd edasi järgmise ülesande juurde. Küsitakse funktsiooni nullkohti ja negatiivsuspiirkonda. Nullkohtade leidmiseks, loomulikult, lahendame võrrandi. Näete, x korda x ruut miinus 4 on 0. Lahendame selle võrrandi. Näete, x ruut miinus 4 siin ruutude vahevalemiga kirjutasime lahti. Nüüd, korrutis võrdub nulliga millal? Aga siis, kui vähemalt üks teguritest on 0. Järelikult x võib olla 0, x võib olla 2 või miinus 2. Seega me saame kolm sobivat x-i väärtust. Ja võime öelda, et sellel funktsioonil on kolm nullkohta. Nii, nullkohad on 0, 2 ja miinus 2. Nüüd negatiivsuspiirkond. Negatiivsuspiirkonna leidmiseks lahendame võrratuse. Näete, x korda x ruut miinus 4 on nullist väiksem või siis kasutan seda alumist kirjapilti. Märgime need saadud null kohad kõik need arvteljele. Miinus 2, 0 ja 2. Need peavad olema siin õiges järjekorras. Ja skitseerime selle funktsiooni graafiku. Tõesti, skitseerime, mitte ei joonesta. Meid huvitavad ainult märgid. Kui ma nüüd valin ühe suvalise x-i väärtuse, mis on sellest äärmisest parempoolsest null kohas suurem. No võtame näiteks 100. Nii, positiivne. 100 miinus 2 positiivne. 100 plus 2 ka positiivne. Kolme positiivse arvu korrutis on positiivne. Joon tuleb ülevalt. Läheb null kohtadest läbi. Ja näete, siit selle pildi pealt leiamegi siis negatiivsuspiirkonna, ehk siis miinus lõpmatusest miinus kaheni, ühend nullist kaheni. Kui te soovite teha kontrolli, no võtke näiteks mõni x-i väärtus, mis ei kuulu meil negatiivsuspiirkonda. Näiteks võtate 10, 10 korral on see korrutis positiivne. Võtate miinus 1. Vaatate, mis siis juhtub. Miinus 1 korral näete, siin on negatiivne. Siin tuleb ka negatiivne arv. Kokku on positiivne. Tagumine sulg on ju positiivne. Kokku on positiivne. Nii et näete, kõik meil klapib. Ja vaatame veel ühe ülesande. Küsitakse nullkohtade hulka. Nüüd paneme tähele, et ei küsita nullkohti, vaid nullkohtade hulka. Ja positiivsuspiirkonda. Nullkohtade leidmiseks lahendame ikka võrrandi. Nii. Näete, lahendame võrrandi. Loomulikult korrutis võrdub nulliga siis, kui vähemalt üks teguritest on 0. X ruut on 0, saame x1 ja x2 on võrdsed nulliga. Ja kolmas lahend on võrdne neljaga. Nii et kolm lahendit. Nüüd paneme kirja siis hulga. Suur x nulliga, see on siis nullkohtade hulga tähis. Ja iga selle nullkoha võtame ainult hulka ühe korra. Nii et järelikult nullkohtade hulk koosneb kahest arvust 0 ja 4. Positiivsuspiirkond. Lahendame võrratuse. X ruut korda x miinus 4 on positiivne. Kasutame intervallmeetodit. 0 ja 4 märgime arvteljele. Nüüd paneme tähele, see 0 on meil kahekordne lahend, mis tähendab automaatselt seda, et joon põrkab siin tagasi. Ja anname siis x-ile mingi väärtuse. Võtame suvalise x-i väärtuse, mis on neljas suurem. Võtame 100. Positiivne. Näete, sulg on ka positiivne. Kokku tuleb korrutis positiivne. Joon tuleb siit ülevalt. Ja nulli juurest loomulikult pöördub tagasi. Nii et näete, siis nullkohtade hulk oli meil leitud. Positiivsuspiirkond on meil neljast lõpmatuseni. Neli loomulikult ei ole kaasa arvatud. Ja siin on praegu kirja pandud selle võrratuse lahendi hulk,
aga me võime siia täiendavalt siis juurde kirjutada suur X plussiga on siis vahemik, lahtine vahemik, näete siin neljas kuni lõpmatuseni. Nii, ja sellega me oleme siis selle teemaga praegu lõpetanud, et kes soovib nüüd analoogilisi ülesandeid veel otsida ja leida, siis võite minna minu kodulehele, leiate sealtki. Ja kindlasti on YouTube'i avarustes selliseid ülesandeid päris palju, nii et siis head otsimist, kes tahab veel ülesandeid täiendavalt juurde lahendada. Aga sellega ma lõpetan, soovin teile kõike head ja kohtume siis juba üsna pea järgmistes videotundides, nii et nägemiseni.